Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong Territorial Social Security Association President Semson Ingti lapen prekjam prekjam hamphang asong klemrappet arisangho atum pen Karbi Anglong along kedo kheiso atum aphan sodak pen pherangke amei ingniponsi Karbi akhei aphuthak lamthe kethanpon. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding pen chenglok hamphang asong, rat chari asong lapen Karbi akhei kedo-an arat Karbi Anglong District along kedo phrong a-Karbi akhei ning isipet dora thura chesong lonang, emena elongri cheraikom lonang pusi KATSSA asong atiripi meiphu Semson Ingti lapen arisangho abitung pen Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kachiningripon. Methang alongri longle phelang kebe keche aso atum aphan longle phelang pek nangne. Sixth Schedule Constitution along ketokdak ateng pen otthipra ilitum Karbi Anglong alongle phelang cheraikom lonang pusi Karbi Anglong angkangpi arat lapen kethe kiding rat chari asong, hamphang asong kedo-an epengvet eklaivet dora emethang elongri longle phelang pejok lonang pusi pherangke amei ingniponsi kachiningri padopon. Tangte KATSSA meiphu Semson Ingti lapen longri longpat chesong rappet arisangho atum pen Karbi Anglong arat aphan sodak pen pherangke athengno pen kachiningri aphuthak alam arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Si pini labangso khei isi netum lo, song hamphang asong pu chipupe, Karbi te Karbi, Karbi akhei puke akaprek atum le nangrapdunji kalilo. Konane a-Bihari kevang pen, konane a-Bengali atum ha West Bengal pen kevang, UP Bihar pen kevang, Bihari atum, Bangladesh pen kevang, Bangladeshi atum le Karbi aphan ke nangpajokji nangchesongji atum kevang pen atum atum. Lunon lomon sita itum Karbi Anglong kedo Karbi atum si ilitum ke dak chesong chok pu lake. Ning chibi si keme. Ilitum kevir ahut ke pinso atum si vir choji, kevir lo ke Karbi akhei kevir ke so-arlo atum si vir choji pu kali. Vir rapji. Mo ke organization atum si vir choji, netum politician atum ke virve, netum media atum ke netum ke virve pupe. A-Karbi masi vir rapji. Lapusi virve aphrang abang ke ilitum ning isi dora chesong thip si nangpo ba. Politics ta paklem nangji, politics ta paklem nang, pudun thai ave. Nang corruption ta klemnon, corruption atangka ke pining le choda ta monit ta nangleji, lason a-fund ke central pen. Nang thekse abang, jongsi dak also chari le putangte. Flowing the fund ke, flowing ho. A-Karbi jongsi ik-e pute, mo puro trillion, trillion, pute itum, scheme ta, poisa ta dak van un lang. Vangbompo lake, jutjelo. Sitame a-Karbi ke unani central pen nangtum aphan non, lakh isi, lakh hini a-Karbi nangpathaipo pu, doji ma lapuson. Lapusi nelitum matha abang ke khei kevirji lapen longle phelang kevirji along abang ke nelitum ke pran amui damdet sitame labang ke seng tong abang chipiponpo don atum, lasi kachiningri abang ke methang a-Karbi do-an abang ning pung thati, mek prang no. Nangtum kecho meson ta chonon ti, kecho kedok ta chonon. Ta nang khei lapen longri abang arjap si nang. Athe nelitum ke ha nangkethe nangding ta phirui chutuk chot chutuk chot pensi nangkethe nangkeding osomar pinang. Netum chini. Neli kethek o kere o lapu abang khuta kali. Tapi pulo neli ning matha abang ke. Chongvirpiklo don atum. Chongvirpiklo, bang adet chongvirpiklo. Bang adet nangli, inchi isi chini alo thek along le ta nangli kedoji aphan, nangli mo, nangli, kai dotik kepethirji aphan nohok ta longle chet ta nangpi bang le. Ta Karbi atum ke kejoi si pi bare. Karbi atum ke patta ta hudai bare. Pi pulo council atum ke, pi pulo nangtum officer atum lapu-an kethek kere atum, pi pulo nang khei aphan si nang plot ke. Mo nangtum nangsu nangsu itum apuria, netum akevir nangtum ta nangvirdun poti. Hala abang ke chichini rapet si nang. Pu abang, lasi pini ta bangso alam kevan abang ke dak Manja along amatsi don ingkoi don thomkep non-tribal atum nangtum dak pen langon arju tame nelitum pini labangso alam pachetha ta pute media atum adon adon nangtum arjunon, nangtum chinipo. Sob council pensi NOC, council atum si patta kipi. Nanghumeme don atum. Sitame ha nelitum neli na, ha inglong atok ano, non ha Tapat along ason, ha border along kedo Karbi atum, nanglitum adon adon humri ra, patta do-iklo ma pu arju tha. Nangli ningkan nanglo kedotang. Ningkan 30, ningkan 50, ningkan 100 ta kelepo. Nangli patta dolo ma ante pu arju tha. Latum arideng patta ave. Tangte, pini penap kevang atum, influx. Konat pen kevang ane, angkur aphelong ave atum ta ladak, voter rights ta do. Patta ta do, ahem ari ta penap penap di kevang ke, itum ningkan 100 pen ta itum ke, non ante phelang hem, arve kebiji, bang ke puki dalan. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe apot vangsi puji. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang akhei aphan ani kepathe lapen alangtum aphan opportunities kepi ajoinesi pini Karbi atum abang ke lapuson akesung along along. Panisi le song he atum ason ke. Emethang tribal lo. Karbi ta tribal lo, Dimasa ta tribal lo, Naga ta tribal lo, Kuki ta tribal lo. Tribal atum ansi bang achu kevung pen kachithur, kachithur. Pi apotlo, methang Karbi atum hadak charjap dun nangkok. Bang lapu ansi itum along, itum alongri along lapu ana chiplang. Itum ha Bihar, UP dam pen lapuson chiplang lo ima. Ilitum ke lang-e-vet ta chohang thai ave. Lahelo don atum mane neli Karbi atum abang ke ning isi do sinang. Kevir akali le pute ilitum labangso akachetonte lo, akacheprat abang ke ilitum nangli pen neli a-Karbi amen amatsi ave geri. Lasi neli lapu ansi pachinilo lasi KSYC amei pu sitame alangli abang kachesik ding do, athe longle phelanglo pute alangli ke jan pran mane alangli a-ok avi apran tame kachesik detji pusi along ti tame do, pen non arjame alangli ke ning ejang jepik mo pen ta ekdom dampak ra along along lake le methang tharli dam enang pada alangli abang kachesik do lasi. Labangso alam sitame alangli pen penang an kachini do, East West along alangli labangso kachesong along ajak kluk along abang pulo pusi alangli pen sitame labangso alongle phelang ahok ma ahok ke ma. Je non neli kaningje alam, non tribal atum ilitum alongle phelang nangkethi alam ahok ma ahok ke ma alangli pen sitame kethan pusi. Tarabasa Johoi Terang rong asar Prabhat Chandra Terang bangso apirthe pen che-o tekangsi sining rengme mate chomrongme kapele pameji aphan arong kethom. Pirthe monit akai along kesung lapen kithi kachetongji thangta chipu thekthe. Sonsi Tarabasa karlitang Johoi Terang asopo karlitang Prabhat Chandra Terang bangso apirthe pen che-osi sining rengme arnam arni along damtanglo. Karlitang Prabhat Chandra Terang alangli inut rat sai klembang, alangli Pukhuri mate Fishery Department alongsi kedamtang ASDC movement ahut voreng anghoi chepalongdunsi methang rong rup pen chenglok rat aphan penang an sai amo kacherapdun dopik asonsi alangli pirthe dobom ahut seta alangli rong arat aphan kepachingthur ponji aphan chematha ponpik lapen rong rup penta alangli lam madu penta kachelang un-e pu ave. Karlitang Prabhat Chandra Terang alangli hache arni lake 1st January 1960 pusi asopo akleng Vaisong Terang pen nangthan pachinidun ateng ke alangli keso kelong lake Phre niphai 26 adap porphai nerkep ra achitim apor malom lapen alang menmen pressure stroke akeso kelonglok pen amat kopai kelangno pen ajok alangli bangso apirthe along pen che-o ponsi sangtet cho-endamjuilo pusi nangthan pachinipo. Sonsi alangli bangso apirthe pen kache-o pon apor lake porphai 2 aporsi bangso apirthe along pen che-o pon pusi than pachini pon. Sonsi pini Phre niphai 28 arni arong kethon arni paman ponsi mesen pen Johoi Terang arong amekar methur atum pen hemthur langno mate thiri an chepadidunsi maidam pipo. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Vothung Aji mate Parokhowa along Congress atum Joint Extended Amei kangnipo. Patumi, Phre niphai 28 ningkan 2025 arni, lakha 16 Nomati constituency arlo, Vothungaji mate Parokhowa tovar krongphli National Highway akung along Congress I asai hem along Joint Extended Amei kangni pon along mei chari pon kecheng pen ha kejut an momin mek pensi mei chari pon. Bangso Joint Extended Meeting along athepi lake Karbi Anglong a district along Congress I atum la-an sose kapangtang ponthuji aphan chethan chimum ajaimek padopon. Lasonsi labangso Joint Extended Amei kangni pon along nangchetongdun aluhi aman apeng pen Bidya Sing Rongpi, ex EM KADCC, Shri Supratim Kar, APCC Joint Secretary, Ranjan Tisso, Howraghat Youth President, Srimati Phudang Kramsapi, Nomati MMCC, lapen Srimati Ledina Momin, General Secretary, MMCC, Ranjit Timung, Nomati Constituency Youth President, lasonsi labangso Joint Extended Amei along aluhi sarpo, Supratim Kar, APCC Joint Secretary, lapen Bidya Sing Rongpi, ex EM KADCC atum pen kosonsi non kevangji MLA election chepahai ponjima lapen kangdang amei rong ajo pen danglok Congress I asong kapangtang ponjima pu bangso aphuthak block level PS President atum pen arsikjit pen chingki chethan aphuthak jaimek paman ponsi mesen pen bangso Joint Extended Amei ingsamjin pen pachun pon. Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Labangso amei kepadopon, pini dak Congress Party ko-an si pangtang ponthuji aphan pini nanglitum ahin pen kopipi alam isi chethan pon, sir. Pini amei abang nelitum kota sisi hadi. Lasi ko alang nelitum lo APCC Joint Secretary lo, Sokpun ko. Alang si bang, itum ke dak, itum si duduk lah. District pen nelitum lo. Lasi pen itum pini abang ke, oke, itum hala APCC pen, AICC pen itum instruction do. Itum Mondol Congress, committee, lahai itum BLA alam, BLA mane hala, block level agent video la so, itum isi itum itu, lahai itum chok ma chok ma, sama sama lahai lahai. So, kita itum ke intensive itum dapat ke campaign ko. Pura important. Hai putak si pini ke. Laso along botate non itum pini. Karbi Anglong ta, sama ta, Karbi Anglong ta, BJP ni dong ni, BJP lo lo. Itum malang itum BJP ke chok si si ma. Itum si si tak lah. So, itum kan ma, itum ko ke, itum bokal itum man ke cepat deh. Oh, lapen ke sir non la 2026 la MLA election aphan nanglitum candidate kejong pon koson dolo ma sir? Candidate kejong mane aning hangtum dolo. Oh. Non kala aning hangtum non chepak langdun dei. So apor nang lain ang dolo ma sir. Itu ko dapat bang sombak ni mane dapat kan don tu. Bang som mane bang som dolo. To sir, neli nang arju-ik det pon nangli ning oi-ikri. Lapen ke non la ilitum Assam angbong pen kachethang nai Zubeen Garlung si pon non karli tanglo. Non an sitame justice longlelang. Labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pulo sir? Neli ahin mane neli ta solo, lo artist hisap an solo di alang, atau mane justice longle. Lapen neli mane alang mal hadang alang koson pen alang pang mane, alangli chithi tat mane pen ko chomchom arong kok ne. Labang si matha meme alam batu di. Atha alangli son inut, artist ke itum kelong sung kelong sung. Kalang, kalang. Di. Inut mane son artist ke long thar belum. Alangli jitu non Assam na bhutan tong ke. Artist ke sa ke second lo. First ke hala sung pinelo, inut dua dua hala pinelo Michael Jackson lo, second alangli. Lapen ya so lam kan karli phut mun kachetong tong nai pote four dolo. Kalang. Di, si alangli kopi pusi hadak kedam nangkok ba, kopi pusi alangli apran dam nangkok ba labang ke, tu chini tung batu. Lasi lapu na mane chokche ajoine noi mate pu natural death pu na jat pu na mate si nyai long nang pu nang. Lasi itum Congress pen pulo nyai amak lagibo, itu nyai, itu আমাৰ অসম চৰকাৰে যিটো SIT pen দি দি, যিটো এতিয়া, তেওঁলোকে তদন্ত চলাই আছে, এই তদন্তটো নিৰপেক্ষ হ'ব লাগে আৰু এজন দোষী সাব্যস্ত হ'ব যদি হয়, আৰু সোনকালে ন্যায়টো দিব লাগে। আমাৰ জুবিন গাৰ্গক ন্যায় দিব লাগে, সেইটো আমি দাবী কৰিছোঁ। সেইটো তাকে সেইটো এটা পদুম ভাল লাগে। একদম আৰ্টিষ্ট লগত কাৰ্বি আংলং এটা, এতিয়া কাৰ্বি আংলং তালো নক'ব লাগে। বা বিভিন্ন ভাষা মধ্যে 40টা ভাষা 38,000 গান গাইছে, কম কথা নহয়। জানে ইয়া। Lasi তেখেতে ইয়াৰ ওপৰত খুব এইটো, তেখেতৰ প্ৰাপ্য নাই পোৱাটো কৰে তেখেতে। এইটো আমাৰ ছাৰ, আজি যিসকলে আজি সভাখন পাতিছিলে, এইখন বিষয়ত আপোনাৰ আজি আমাৰ বিশেষকৈ সাংগঠনিক সভা আছিলে। যিহেতু নিৰ্বাচন সমাগত, 2026 চন লোকসভা নিৰ্বাচন। সেইবাবে আমি সাংগঠনিক বিষয়ত আলোচনা কৰিছোঁ। পৰ্যায়ৰ পৰা লৈকে আমাৰ মণ্ডল প্ৰত্যেকজন বিষয়ববীয়া আছিলে। আমি বিশেষকৈ এইটো সমষ্টিত আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ প্ৰত্যেকটা স্তৰত আমাৰ মানে কৰ্মকৰ্তাসকল, আমাৰ নেতৃস্থানীয় লোকসকল বহুত শক্তিশালী, বহুত সক্ৰিয় হৈ আছে। সেইখিনি কথা আৰু ভালকৈ যাতে আমি কাম কাজ আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, ৰাইজৰ আগত যাতে মানে আমি আৰু যাব পাৰোঁ, ৰাইজৰ যিখিনি সমস্যা ইতিমধ্যে হৈ আছে, ৰাইজৰ যিখিনি কথা মানে ক'ব বিচাৰে, সেইখিনি কথা যাতে আমি ৰাইজৰ কাষত গৈ বুজ ল'ব পাৰোঁ, সেইখিনি বিষয়তে আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। Surusa Situ Rongkhang LA arlo Kopili College along Mega Health Camp kapaman pon. Nijang Karbi Anglong keparlo Rongkhang LA lakha 111 angkang Kopili constituency arlo Phelangpi Kopili College along Surusa Situ Mega Health Camp kapaman pon. Phre achiklo niphai 28 ningkan 2025 arni adap porphai 10 apor malom pen Karbi Anglong angkangpi lapen angtan pen kevang doctor, nurses akethe atum vang pen Rongkhang LA arlo kedo arwat atum aphan akejoi pen si langpo. Bangso a-program Assam Govt pen paterpi ponsi pini Kopili College along ongdung lo kacharli student lapen rong asor honghap hongru atum aphan si langpo. Ningkan 1 pen chenglok ningkan 18, 1 to 18 years atum aphan akejoi pen si langpo. Lapen dawai daru pusitame pi pajirpo. Bangso Mega Health Camp along Baithalangso MLA Rupsing Teron alohi sarpo aman pen chetongdun. Lapen Irrigation Board Chairman Dhansing Dera, Kopili College Managing Committee Chairman Honsing Terang, lapen ke Kopili College Principal Guru Prasad Upadhyay atum chetongdun pen mesen me-et pen se kelang asai pachunpo. Sonsi Karbi Anglong LA constituency kedo-an adim ta Mega Health Camp bipon-etji aphan Assam CM pen pangdak ponsi Rongkhang LA arlo pusitame paman pon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Kopili College along lake mane Mega Health Camp. Mega Health Camp kebi ke lake Assam sorkar pen kebi lo. Kata kita lo, mane MLA Mega Health Camp. Jadi ke vaksin ke langkang teng lake labang ke MLA rong lo hal lo. Ada ya sendiri ke mapat office lo. Atam student lo ke kipate. Lake si bang ke kini dak. Kopili along bilo, laso abang ke ani ke along si lang. Dak abang ke non tek lo tek keso. Laso abang ke along kodi, nangtum keso pen ke pen. Laso keso kelang abang ke, la abang ke ni, 0 pen ningkan 8 ake. Arta. Laso atum atum keso do abang. Laso keso do kote konasi pon-i abang, kelangji abang la abang, kelangji an keponji an ke dak, dak sorkar si dak tangka abang. Dak across le. Dak keso le lang pusita, akeso kelang. Keme India aphan adawai daru, dak lo operation le pon dak, dak lo pon sorkar si. An chak pon. So kosi dak Rongkhang lo. Rongkhang lo non abang ke, dak keso lo ane abang ke non si dak pon ko lo abang ke, dak tum tingbai ko alangtum doctor tum abang ke concern ko. Iba gona ke pon dak keso ni abang ke mo, ko dak pon. Apa dak abang ke ningkan 0 pen ningkan 8 lo. Jadi, dak api apo atum guardian atum dak abang ke si lang long long dak, lang long dak api apo ma song ma ko. Tapi ma abang ke, basically I am admission abang ke lalo je ningkan 0 pen ningkan 8 abang ke. Asong abang ke, Alangtum api apo gari ke lang longpo, laso tibikok apor ke, tibikok apor ke, labang ke itum non Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Tuliram Ronghangpi, akam ke kempot kempot ke. Lapen isi abang nangtum chini West Karbi Anglong abang ke district hospital ingkoi lo, non ke apiso kaprek kaprek aphrang along, ne apiso ta non dak langbomlo. Lake non ke Kuti, na, person theater ta den lo. Lapen isi abang gynae gynae ta dak along ke pon lo kan masan lo, non dak ko. Lasi non kasi, West Karbi Anglong ke along along model hospital ta non biponji, lo bipon abang ke, nana abang ke non hospital ta juga report ke kan report ke, non dan ta phurmi long lo, lo so ta kan. Lapu umpara lo kai si model hospital bipon lo ta kan. Non abang ke lahai ke so la kan model hospital pen dak lo, dak medical college pon kan dak lo, lo hospital lo kan, dak si. Itum dak mo tidak ko, so war sa. Lake non tidak ko part of the plan ko. La model hospital lo, Kheroni model hospital lo. Aphrang ke doctor do, bos tame non abang ke tidak. Lasi kelangji ahormu do dak do, non doctor do lasi ke. Jadi, laso abang ke, origin ye, di, thang nang dak MLA sab, Chief Minister aphan ta thanlo, lapen non, Pejong lam Health Minister aphan ta thanlo. Lasi non ke doctor, doctor nang vangbomlo, non aphrang ke doctor keklemji atum, abangphu, abangphu ta kelong tumte. Ta non ke, osomar atum porhe bom, he bom, bom, si non vangbomlo. Lasi kevang an ta sorkar atum, along plek plek, ketoi pen awas akam ni. Jadi dak Kheroni hospital abang ta chini, tu kedamtang, Assembly hotel ni bisa, question de, so, question ta pilo. Ta minister abang nang thako, itu ta chinilo dak doctor, kang atum poke, kami kan. Tapi ako isi ke lahan isi het jong, ambulance kedorji, aphuthak, kachar bosan dah dekat, masih laso aphuthak, jadi lo kilo. Kali ambulance dorde abang, ahut dokok ai mene seta, unan ke isi di model hospital, di hospital, tendang lok, kaprek kaprek di hospital ke. Mane kedam kevang aphan, nang kesuk bom. Iya aphan nang hospital na, ambulance ta kepi aphan ta sorkar matha ponbomlo. Ta ama ikan ke udah lang ta kepi tang pun ta sorkar harus matha pon. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.